Kum 2000 le kum nga an rak i zeihmi The Magic of Ordinary timi movie kan van zohṭi hna lai. College siangkai liomi nungak pakhat nu nih hin a tlangvalpa sinin lakfa a pawi i asinain a tlangvalpa nih cun a kaltak tikah a pa nih cun an chungkhar zeitluk dah kan ningzak an mualpho la ti a ruah khawh lo caah khuate a ummi Va nei dingin a pa nih a fial tikah khuate lei ah cun a va kal i a pa nih a fialmi tlangval Ray he cun an i tong. Ray tu hi nungak rak nei bal lomi si tikah Laivi van tongh a van hmuh tikah a zei ka ti hnga a ningzak ngai i a hmai hna ai tongh. Le a ningzah tuk ruangah a e a pek lio hna zongah cun a kut hna tha therh i Laivi tu nih cun Ray a ningzah tukmi a theih tikah hehchet tiah amah tu nih khan bia a ruah. Laivi nih a timi cu hiti kan i ton tikah keimah hin teh nuamh lonak hna na ngei maw, na comfortable maw, zeidah na lawh tiah a ti. Ray tu nih cun ah zeihmanh nangmah kan i ton tikah lungnuamh lonak ding zeihmanh ka nei lo tiah a ti. Cun Laivi nih cun Ray sinah a timi cu atu ah kei nau ka pawi i atu ka pawmmi nau hi teh na fa bantuk na daw kho lai maw tiah a ti. Ray nih cun ka fa bantuk tein ka zoh ko la tiah a ti. Mah bantuk thawngpang zei ka ti hnga Laivi nih a van theih tikah khan a lung aa lawm ngaingai. Ray zong nih mah bantuk Laivi ai dawh taktakmi nungak a van ton tikah a lung aa nuam a mang bantuk in a ruah i hi tluk ai dawhmi nungak ahobaw tor nih hmanh cu an kaltak khawh hnga tiah a ti. Le a thaizing ah cun ṭhitumnak cu pastor pa nih a van tuahpiak hna i pastor nih cun Ray sinah cun khoi na kutdong hrolh cu Laivi van pe tuah a ti. Natein Ray nih khan experience neih lo tuk ruangah i ṭhitumnak kutdong hrolh zong kha a van put lo i a philh. Le asinatein Laivi tu nih cun zeipaoh a theihthiam. Le asinatein tlamtling tein ṭhitumnak an tuahmi zong cu an tlamtling tein an lim khawh. A dongh donghnak ah cun Ray nih cun a nupi cu an inn lei ah a ṭinpi. Laivi nih cun a kal bal lomi khua i a kal ding a van si tikah aa ngaih la ngaingai. Hmunhma tampi hna an van lonh i a donghnak ah cun Ray umnak inn cun van phan. Laivi nih cun inn pawng le a pawngkam hrawnghrang cu a van zoh tikah khuazapi a ruat. Ui nih a bohmi thawngpang a van theih tikah zei kan ti hnga Ray nih cun ui na ṭih maw? Kan inn chungah ui kan zuat i na ṭih sual ah tiah ṭha tein inn ah ka hren ko a ti. Ray nih cun dawtnak taktak he Laivi cu kutka hna a van on piak. Ṭha taktak in a van welcome. Ṭha taktak in Laivi a van welcome i a van dawt tuk tikah Laivi zong a nuam ngaingai. Laivi cu inn chung ah a van lut i inn ah khaan le ṭukṭak hna a van zoh tikah fa inn ah khaan cu fa tete si hna hmanh sehlaw a thianghlim taktak i kha bantuk a zoh tikah Laivi zong cu aa lungsi ngai ko. Ray nih cun Laivi cu ṭha tein dawt khawh aa zuam i inn ah khaan le an dirnak tete kha a van zohpiak. Laivi cu na duhnak khaan ah ṭha tein na it la a ti. Ray nih cun kaa dang tuah, keimah zong ka it te la tiah a ti. Ray nih cun innchungkhar an innchungkhar zeipaoh umnak tete kha a van chimh. Ray nih cun Laivi cu na van ra la ti ka theih caah a ti i ti lumternak seh hna kha a rak remh. Laivi nih cun nan innchungkhar ah telephone a um maw tiah a ti. Ray nih cun phone cu khuapi chung lawng um kan sin a um lo ee tiah a ti. Rawl an van ei lio ah cun Ray nih cun bia ṭha ti hna a ruah ti khan aa nuamhnak ding khan khua a ceihpiak. Cuticun caan an hmangṭi. Ray tu cu anih cu khuate ummi hitite khuasami si tikah aa nuamhnak ding khan aa zuam i Ray nih cun an einak kheng le ṭukṭak zong kha amah nih khan a fim dih hna i kheng zong kha ṭha tein a ṭawl a fim dih hna. Laivi nih cun zeiruang dak em hei um dingmi hi na lung a tlin ee tiah a ti. Ray nih cun aw Pathian samhri zong kan si kho ko ee tiah a ti. Mah ticun mangṭha a tuah i Ray nih Laivi cu cun Ray nih a khaan lei ah a kal. Mah cun Ray nih Laivi cu an chungkhar min cazin ah a min a ṭial ve. Laivi tu nih cun a ṭhi aa oihmi tu cu duhsah tein a van tongh i mah ṭhi cu a tlangval ṭhing nih a van pekmi kha si. Maka a ṭhi chung a ummi a tlangval pa hmanthlak te cu a zoh i mah tlangval ṭhing cu a lung a fahter ngaingai. Asinain a lung chungah a caam peng i a philh kho lo. A thaizing khua van ceu ahcun Laivi nih cun khuapi chung i kal a duh ruangah Ray sinah cun khuapi chung kal usih tiah a ti. Ray nih cun a rian tu cu a van ngawl i khuapi lei ah khuapi chungah cun a mawṭaw in a kalpi. Laivi nih cun a ranrannak tein phone chawnhnak hmun ah cun a kal. Cu lio cun Ray cu library chungah a kal. Laivi nih a umhar caan a rel dingmi tiah cauk a kawlpiak. Library rianṭuanmi sinah cun cauk ṭha mi Troy timi cauk kongkau Laivi nih a rel duh hnga maw ti bantuk pawl a kawl. Cun chungkhar i zohkhenhnak ding timi cauk hna a kawl. Laivi caah paṭha taktakmi si kha aa zuam. Laivi nih cun a naunu tu a chawnh i a umnak cu aa nuamh lo ning kong a chim. Asinain Ray cu a caah a ṭhat ning kong hna a chim. A ex a tlangval pa ṭhing tuanbia hna zong cu theih a duh tuk i a tlangval ṭhing konglam hna cu a hal. A tlangval ṭhing khoika dah um hnga tiah a hal. A naunu nih cun a tlangval ṭhing khoika dah um ti kong cu zeihmanh chim awk a thei ve lo. An lawi lei ah cun Ray nih cun Laivi cu motor mawngh ning kong hna a chimh. Motor ṭha tein naa mawngh khawh cun khuapi le nangmah tein na kal kho la tiah a ti. Mah ti motor mawngh hna van i chimh tikah cun Laivi cu aa nuam ngaingai a heh chet tiah an ni chih ve. Ray nih cun Laivi cu lungthin dihlak tein a dawt. Laivi tu cu khuapi chungah cun atu le tu kal i a tlangval pa ca cun atu le tu zei ka ti hnga ca hna ca hna a kuat. Cu bantuk cun caan cu hmang. A um har tuk i tuah ding ngaingai zong khi a thei lo. Le Laivi nih cun rawl chuan ding kong hna zeidah rawl chuan hna a cawng. A rawl chuanmi hna cu Ray nih cun a van zoh len ve. Ray nih cun Laivi cu biatak te van kuh hna a duh ngai. Natein Ray nih kuh a duh tuk zong Laivi nih duh sual lo ti phang i ai timhmi zong cu a kut a kup ṭhan lo. Laivi nih cun arti a kiomi cu Ray sinah cun a van pek. Laivi nih cun Ray nih cun aw na arti kiomi cu a thaw tuk ee a ti. Natein a muihmai a van zoh tikah Laivi nih cun Ray eimi cu a thaw lo a thaw ti lem lo ti kha a van theih ngai. Le ti hna cu biatak tein a van ding. Mah lio ah cun inn lenglei thawngpang an van theih i Ray cu lenglei a van chuak. A ruang cu thawngpang a van theih tikah Ray he cu leng an chuak ṭi. Laivi nih cun zei ka ti hnga summer ah swimming pool tuahnak ding kan ser la ti an ti le mah cun Ray nih cun swimming pool a nupi aa nuamhnak ding si poah cun ka tuah la a ti. Ray nih cun Laivi cu a dawt tuk tikah a ca zei paoh kha tuah kha aa harh lo. Laivi caah cun van i ummi arfi lak le ral phunkip hmanh ah Laivi aa lawmnak si poah cun zei paoh kha a tuah dih kha ai zuam. Rain cun he chet cun Laivi ca cun a tuah. A pawngkam ah cun Laivi le Ray i a unau nu nih cun he an rak zoh len. Le Laivi cu cu zei ka ti hnga? a nau paw puar a paw van puar cang tikah sekhan hna van zoh. Natein Laivi nih cun a nau ka pawi tikah maka pawngkam hna nih khan a kan thangchiat tuk na nuam la lo a ti. Natein Ray nih cun a kan pawngkam mi kan khua pawl nih hin kan i nuamh hi a duhmi si. Zeihmanh nau na pawi kong zeihmanh buainak kan nei la lo a ti. Le mah ticun caan an hmangṭi. Maka pawng cun Japan nungak pahnih an van ra ve. Annih hi Japan ral lio i maka zuat a ummi khan si ve. Anmah he cun an i kawm pah tawn. Mah kongkau cu Laivi nih cun Ray kong a chim tikah Japanese pawl he an i komhnak kong Ray tu cu aa lawm lem lo. A ruang cu Japan ral lio ah Ray a unaupa kha ral tuknak ah a thih tikah Japan pawl nungak pawl cu a rem tuk lem hna lo. Voikhat cu zei kan ti hnga Ray nih cun a unau a chung le khar sinah rawl einak ah a sawm. Mah cun rawl an ei ṭi. Ray nih cun a farle te sinah a nupi aa nuam na lo tiah a nupi nih zei ka ti hnga bia a ceih hummi pawl hna kha bia hei ceihpi. Ray nih hin a dawt hringhran Lai Vi hi. Cuticun nuam tein rawl cun ei ṭi an i nuam ngaingai. Mah cun caan a van kal chin i Ray nih cun Lai Vi cu a dawt ngaingai i a lungthin tak te hin a dawt. Aa lawmhnak rawl an ei pah zongah khin aa lawmhnak ding khin bia a ruah zungzal. Rawl an van ei dih hnu ahcun inn ah cun an van ṭin. Zan thlapa tangah cun Lai Vi cu ai dawh tuk. Ray nih cun hnamh a van timh. Asinatein Lai Vi nih cun a duh lo. A ruang cu Lai Vi nih hin a tlangval ṭhing kha a philh kho bak lo. Mah ca khan Ray hnamh kha a van zikating a van ti kho lo ngai. Le a thaizing ah cun Lai Vi i a naunu te nih a van tlawn. Le Lai Vi a naunu cu nan umnak khua cu a nuam lo tuk ee tiah a ti. A ruang cu khuapi a rak ummi an rak si tikah khuate in nun hi cu nuam lo tuk a ti. Le cuticun a thil hrukmi hna zong aa tet tukmi le ṭukṭaknak an van zoh. Le Lai Vi a naunu nih cun kan kanmah lei ah khuapi sin ah van ra ko. Na vapa Re hi mi vuak hmang tuk kan ti la le ka pa le zong le ka nu le ka pa zong nan i ṭhen an duh ko la le khuapi le na rak kir ṭhan la ti. Natin Lai Vi nih cun a duh lo. Rei, rei cu a si lo si lo i puh kha a duh lo. A ka, a ka cungah ṭha tuk a ti. Ka dawt khawh lo hmanh ah a si lo ning in va puh kha ka duh lo ee tiah a ti. Le a naunu zong nih cun ka unu cu khuapi le ka sin rat cu a duh lem lo hi ti ruangah zei bia hmanh a chim ve ti lo. A thaizing a naunu cu khuapi lei ah a kir ṭhan lai. Cun cakuat a ṭialmi te cu a van a naunu sinah cun a pek i mah ca te hi a tlangval ṭhing sinah khan na rak pek te la ti i le a bialpa a ngeihnak le ṭukṭak kha va pe ding na ti le an i khup i zei ka ti hnga an i thlah. Le cu tlawmpal ah cun inn ṭhing re ah atu a vapa a umnak i inn ṭhing i ṭukṭak an chiahmi thilri ṭukṭak kha a zoh, a va bih. Le ṭukṭak umhar phen ah zoh dingah tiah cauk a lakmi pawl kha inn aa ṭinpi. Asinain caan a van liam deuh ahcun Re nih cun hnawm ṭukṭak aa ruah i a khangh dih. Le tlawmpal ah zei ka ti hnga Ray a darling Lai Vi cu van ra i yan a khangh ah tiah a ti. Ray nih cun a ruah ka thei lo. Hnawm ah pei ka ruah cu ti le Lai Vi tu cu a thinhang tuk i zei ka ti inn chungah cun a van lut. Ray nih cun aw ka palh tuk hi teh tiah a ti le ti a van lak le a khangh ciami Lai Vi nih umhar phen ah ṭukṭak ka zoh la timi pawl cu a khanghmi cu tiin a thah ṭhan le ngaihthiam a van hal Lai Vi sinah. Le Ray nih cun hnawm ṭuṭa kan khangh peng ma ruangah hnawm si rua ti ka ruah a ti. A thaizing cu Lai Vi nih Ray nih cauk ca rak ṭialmi cabuai chungah a hmuh. Ca a ṭialmi. Ray nih a rak timi cu a zei ka ti hnga thilri tukṭak rel tukṭak na duh i a liam ciami kan rak chiahmi hmuh na duh a si cun inn pawng kan chiah timi pawl kha a van chimh. Mah cun zei ka ti hnga, Laivi zong cu zei ka ti hnga, inn tanglei ah cun a van lut i a van ṭum i a liam cia i rei te nih tuk an rak chihmi cu a va bih. Innchung hna cu Laivi nih aa nuam i nuam seh a ti. Innchung hna cu ṭha tein a ṭamh, a muaih le innchung ah cun Laivi caah a ti i phone hna a chiahpiak. Caan a van liam chin lengmang le Laivi le Ray zong cu an van i daw, an i daw ngaingai ve. Laivi zong nih cun maka i um cu zei ka ti hnga a nuam lo ti ve ti lo, a nuam ngai ve cang. Le summer hna van summer hna van phan i an inn zong cu biatak tein ah decoration an van tuah ve. Nikhua a kih tuk ruangah an uite cu inn chung ah a van luh i zanlei cun an pa nih a duh tuk dingmi soup a chuanpiak. Surprise ai tim. Asinain rei van ṭin ahcun aa nuam lo ngai. Innchung ui ummi cu a sik. A ruang cu innchung ah ui an rak chia bal lo ni hi. A nupi sinah cun kan inn ah cun inn kan luhter bal lo, kan chia bal lo tiah a chim. A thinhang ngai i Ray nih cun a nupi cu a sik. Nain Ray a thinhannak cu zeidang ruangah a si lo. A ruang cu cakuat kha hmuh. Mah cakuat ah cun Laivi a tlangval ṭhing sin rak rami cakuat a si. Ray nih cun Laivi he rawl ei ṭi cu a duh ṭhan ti lo. A rianṭuan ding ka nei tiah ai chimter i inn a chuak. A thaizing ah cun Laivi cu tuante a tho i Ray ca breakfast a tuah. Asinain Ray nih cun mah cu a ei duh lo. Laivi zong nih cun Ray cu dir ta rih law tiah ngaihthiam a hal. Sinatein Ray cu a lung aa nuam ve ti lo, a lungtling ve ti lo. A nupi nih cun a tlangval ṭhing a chawnh pah tawn ti a theih tikah a lung aa lawm ve ti lo. Laivi nih cun naa lawmhnak ding si cun ka chuak ko la tiah a ti ve. Asinatein Ray nih cun zeihmanh a chim lo. Laivi cu a hmur ah a van hnamh. Laivi zong nih cun a van hnamh zong ṭha tein aa chit ve. Ray nih cun Laivi sinah cun na duhning paoh an um kho ko ee tiah a ti. Ray nih cun a chuahtak. Laivi nih cun zeitindah khua ka sak la tiah a theithiam ve lo. Mah cun a thaizing ah Ray i a unaunu sinah cun thil umtuning sining vialte cu a chimh dih. Ray a naunu nih cun Re, ka ṭapa nih cun mi pakhat a duh a dawt a si, a lungthin dihlak a duh a dawt ee a ti. Kaltak nai tim ko seh, a rannak tein chuahtak ko law tiah a ti. Thanksgiving ni ah cun Laivi nih cun maka khua chuahtak ah ai timhmi kong cu a chim. Maka khua um chung i an dawtnak vialte zeizong vialte lunglawmhnak bia a chim. Hika khua hin thlaruk chung lawng khua a sa natein a pa sin i kum 25 chung a um chung nakin maka in thil tampi a cawn i dawtnak le zeizong vialte zei ka ti hnga a tincomi vialte cu lunglawmhnak bia a chim. Ray nih cun zeihmanh a chim lo. A hei ngaihpiak sawh ko. Inn an phanh hnu ahcun Ray nih cun uite cu inn chungah a luhter i Laivi sinah cun zei thil poah na tuah poah ah na ka lungtling ko la ti. Asinain rak kan chuahtak hlah law tiah a ti. Ray nih cun chuahtak kan duh i kan dawt tuk e ti. Na pawi ummi naute zong kha ka duh i ka dawt ko e ti. Ka nun ah na van ka nunnak ah na van i tel tikah hin ka ca hin na sunglawi tuk ee ti. Nangmah ka pawng na um in ka lung aa lawm tuk ee a ti. Ray nih cun a bawngbi zal in kutdong hrolh cu a van put i Laivi cu kut ah aa hrolhpiak. A hlan ahcun i um lio i kutdong hrolh pek kha a ruah awk a thei lo. Atu cun a van theihthiam ve. Mah ti i Ray a cawlcangh ning ahcun Laivi zong cu a lung aa lawm ngai ve. Laivi zong nih maka hmun i Ray pawng i caan hman le a sin um cu a duh ngaingai. Le Laivi caah cun Ray hi ca sunglawi tuk i amah sinah ngaihthiam a hal. Ray nih cun hmailei cun na um lo maw zong na ngaithiam ve te ko lai a ti. Laivi nih cun Japanese a hawile pawl he an i tong i Florence timi nu Japanese nu nih cun a tlangval pa zong a van i theihter ve. Laivi nih cun mah pa van hmuh ahcun a lung ah a lawm ngai ve. Atu mah ralkap ah cu raltuknak ruangah zei ka ti hnga thong a tlami si i mi ralkap angki tu van a hruk i a van rami kha si. Laivi cu maka hmun i chuh khawhnak ti cun bawmh hna a hal. Cun motor van i cit cuahmah lio ah cun Florence cu Laivi nih cun Laivi cu a sinah kal ve lo ding a ti. Florence nih cun a tlangval zei ka ti hnga a kaltak le Laivi cu nih cun a hawinu cu a auh. Le ralkap pa cu zei thong an tlaihmi rak si tikah khan na angki hna i thleng law ti thong a tlami rak zammi si tikah khan motor tawh te cin chungah cun a chia. Laivi nih cun a cungah pa nih cun a thilri aa thlen karlak ah cun atu mak motor i detsi cu van lak. Thong rak tlami atu Japanese tlangval pa nih cun a motor cu a firpiak. Laivi nih cun an khua i palek Sharif cu Sharif palek pa kha a auh i an rak phan. Mah lio cun Laivi zong cu nau neih a van i tim. Mah cun leng ah a van chuak. A vapa sinah cun ee naute kan nei cang la tiah a ti. Ray nih cun a nupi cu a pom i innchung ah luhpi i naute kan nei cang la tiah a ti. Ngakchia te cu a van chuak i mah ngakchia te cu Ray nih a fa zong si lo ti a theih ko natein zei ah a rel lo. Mah ngakchia rak chuakmi caah cun pa nih hla an sak tawnmi hla te cu a sak i mah cun Laivi cu Ray cungah a lung aa lawm tuk a ca pa ṭha taktak a si zia a si zia kha ṭha tein a theih i mah cun an fale he cun lungnuam tein leng ah cun an i chok i cuticun caan nuam tein an hmangṭi i Ray cungah tampi Laivi zong a lung aa lawm i a dong.